parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. Esperanto. Koran saluton, gesignoroi, mar de la decunuan de februaro 2012. En la 936a Esperanto el sendo de la Polar Radio, bonvenigas vin hodiaŭ Barbara Pietrzak, Milada Szwedo kaj Maciej Jaskot. En la komenco kadre de la nova ĵbulteno ni prezentas raporton pri la nuna stato kaj perspektivoj de la egaleco inter virinoj kaj viroj en la monda skalo. Kiu raporto aperis lige kun ekonomia forumo en Davos. Sekvos scienc bultenei temoj. Hodiaŭ profesorino Ilona Kutn estos en kontakto kun studentoj de la Usona Universitato en Raleigh, kiuj en la anglalingva kurso frontas la defion de multlingveco spronite de ESOFO. Studentoj rigardos videoregistraĵojn pri iu temo, kiuj ankaŭ iugrade tuŝas Esperanton. Post la rigardo ili povos starigi demandojn tra Zoom al la video prelegintoj. Profesorino Kutn estas unu el tri ne-anglalingva parolantoj, kiuj partoprenos tiun distancan kontrakton. Profesorino Kutn hodiaŭ estas ankaŭ gasto de nia programo, en la kunteksto de du interesaj eventoj, kiuj okazis en januaro kaj februaro. Comence bon vola usculti actualajon. Dum la antaŭnelonga monda ekonomia forumo en Davos, oni konsideris la statuson de virinoj kaj viroj unuavice el la ekonomia vidpunkto en la monda skalo. En la egaligo de la sexo ŝancoj oni rimarkas pli bonan utiligon de talentoj kaj kapabloj, kio tradukiĝas al akcelita ekonomia evoluo de la mondo. La konkludoj ne estas optimismigaj. Malgraŭ ŝanĝoj en la vira-virina egaleco, necesa estas ankoraŭ unu jarcento por ke la virinoj egalpaŝu kun viroj, konsiderante sian ekonomian pozicion. En la forumo estis prezentita raporto ilustranta diferencojn ĉisfere, kiuj nun egalas al 16,6%. Vera egaleco venos, kiam ĝi estos 100%. La indico pri la ekonomia sekso egaleco kreiĝas baze de detalaj informoj kaj donitaĵoj ilustrantaj la partoprenon kaj la statuson de virinoj kaj viroj en kvar sferoj. Temas pri ekonomio, politiko, edukado kaj sano. Koncerne la mezuradon de la ekonomia statuso, oni utiligas tiajn donitaĵojn kiel ekzemple strukturon de la labormerkato, diferencon en salajroj ĉe la samaj laborpostenoj, altecon de la enspezoj, kun la konsidero de la aĉetopovo en la unuopaj landoj, partoprenon de virinoj ĉe superaj menaĝeraj postenoj. La eduka statuso estas difinata baze de donitaĵoj pri skalo de analfabeteco, kvanto de viroj kaj virinoj atingantaj laŭvicajn eduknivelojn. La pritakso de la sanstato dependas de la prognozata vivodaŭro de virinoj kaj viroj en la unuopaj landoj. La politika pozicio dependas de partopreno proporcio en la parlamentoj ĉe la registaraj postenoj. Konsiderante ĉiujn ĉi faktorojn en 153 landoj en la monda skalo, de multaj jaroj avanas Islando. Sur pliaj lokoj troviĝas Norvegio, Finnlando kaj Svedio. La egalecindico en Islando estas difinita je 88%. Malgraŭ tre alta partopreno de islandaj virinoj sur la labormerkato kaj ilia kvanto en la firmaj estraroj kaj en la politika vivo, daŭre aperas tie diferencoj ĉe la analogaj laborpostenoj.
Pollando ne appartenas al avanuloi, se temas pri la sexa egalec nivelo. La indico egala al 73,6% estas pli alta ol la meza en la mondo, kiu egalas al 68,6%, sed metas nian landon voste de la plimulto de la europaj landoj. Analogan nivelon atingis Nederlando kaj Serbio. Temas pri la kvardeka loko en la mondo. De la lasta raporto pri ĉi tiu temo, Pollando avancis je du lokoj, kaj ekde 2006 la egalecrajteco pliboniĝis je 5,6%. El pli detala analizo de la donitaĵoj pri Pollando rezultas, ke la malgrandiĝanta sed daŭranta diferenco en la statuso de viroj kaj virinoj sekvas unuavice el la ĉeesto en la publika vivo sur altaj postenoj kaj multe malpli forta ekonomia situacio de virinoj. Signifa estas ankaŭ diferenco favore al viroj, se temas pri enspezoj. La fora loco de Pollando se temas pri sexo egalezzo ligigas crome cun malmulta partopreno de virinoi en strukturoi administrantai la labor entreprenoin kai la staton. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Chambro en esitas nur du homoi. Apartamento isoleta en ciui domoi. Malo meja se ci vidas nur. C'era il sospiro de mia fenestro, mi vedas cion. Solai paroi, solai vivoi, costrui siai prisanai, fremdi gintai, sin isolintai, le sequa. Pri solei paroi cantis Dolce Mar, cae ciu tiu canzono, ciu jus audigis fragmente, devenas el gia compacta disco Rebela Sono, eldonita de Vinyl Cosmo. Bonvolu nun ausculti nian sciencan bultenon. Sciencistoi el la Toronto Universitato cae aliai Canadae scienzae institutoi constatis che infanoi trincantai plengrasan lacton estas minacitai je mal pli grande risco de aperonta ce ili tro peso cae obezezo ol infanoi trincantai sengrasigitan lacton. Ili analizis 5862 scienzain raportoin, serciante inter ili tiuin, ciui concentrigis pri ligo inter graso en la lacto consumata de infano, inter la unua cae decoca vivoiaroi, cae aperanta tropezo cae obezezo. Dudek ok rilatain esploroin ili subigis al plia analizado. Pri tio ili raportis en la periodaĵo The American Journal of Clinical Nutrition. En dekok kazoj ili rimarkis ĉi tiun dependecon. Tio dubigas la aktualajn dietrekomendojn en multaj landoj, en kiuj oni konsilas al la infanoj lakton kun malgrandigita grasokvanto. La kanadaj esploroj havis dume observan karakteron. Por confirmi ilin, estas bezonaj pliaj esploroj.
parolante pri reumatisma i malsanoi, generale oni pensas pri homoi grizagiai. Tamen suferas ilin ancau infanoi kai junuloi, sed plei ofte personoi inter la 30 kai 50 vivoiaroi. Ili atacas ne sole articoin, sed ancau tiain organoin, kiel coro, renoi, pulmoi, oculoi kai ec la nerva sistemo. La plei ofta problemo de malsanuloi estas doloro kiu accompanas ilin dum la endormigiado kai vecigiado. Cun tio ligigas la longi gialazo kiu ne pasas dum tage. La precisae causoi de tiui malsanoi ne estas conatai. La examenadoi pruvas sole che ciui ligigas cun la misfunkciado de resistosistemo. Tamen temas pri necuraceblai malsanoi, ciui en la dauro de quelcai iaroi povas causi tutecan neplen lerteson de pacientoi, aparte se malsanoi estas tro malfrue reconitai, kai malgiuste curacatai. Nur laueble rapida diagnoso kai comenzo de la curacado donas chanson pri haltigo de la malsano kai certigo de laueble longa fisica lertezo de concerna paciento. La artic malsanoin en Pollando suferas pli ol 9 milionoi da pacientoi, alivorte ciu kvara polo. Ni daurigas la programon de la Polare Tradio. La 2012 jaro inauguriris por multaj personoj, certe tre sukcese kaj tre interese, komenciĝis por profesorino Ilona Kutny. Ni aŭdis, ke vi estis antaŭ nelonge en Parizo, partoprenante iun interesan eventon. Do Ilona, bonvolu diri al ni pri kio temis. En Parizo la Universitato Paris Diderot funkcias ankaŭ asocio de historia lingvistiko, kiu en januaro organizis sian konferencon pri komplekseco, simpleco de la lingvoj en la kadro de lingvistikaj teorioj. La interesaĵo por ni estas, ke okazis speciala sekcio pri planlingvoj, dank' al doktoro Sebastian More, kiu laboras en la Universitato de Lausanne en Svislando kaj kunlaboras kun kolegoj en la Universitato Paris Diderot. Cetere li jam partoprenis la interlingvistikajn studojn en Poznano. Antaŭ monato eble aperis ankaŭ lia verko. Temas pri libro kiun li redaktis en la franca lingvo pri esperantologio kaj interlingvistiko, kie li kolektis gravajn artikolojn de konataj esperantistoj pri la temo. Kiu krom vi partoprenis la eventon flanke de la esperantoparolantaj sciencistoj? Tiu ĉi sekcio pri planlingvoj ne estis limigita al interlingvistoj esperantologoj, sed al homoj kiuj okupiĝas pri diversaj planlingvoj, internaciaj lingvoj, kiel ekzemple Klobiš aŭ la lingvoplanoj de filozofoj en la 16 jarcento. Mia flanke, kiel mi menciis, Sebastian More partoprenis organizon kaj ankaŭ prelegis pri temo Esperanto kaj Ido en la sovetaj diskutoj koncerne la pluratalan simplecon. Krome partoprenis ankaŭ Chris Gledil, kies nomon verŝajne kelkaj konas pro lia gramatiko surbaze de datumbazo, kaj li cetere laboras en tiu ĉi universitato kiel profesoro. Li prezentis la kombinan kompleksecon de la Esperanta fraseologio. Fine mi mem presentis la temon simplezzo contrau complexezzo en la caso de la planlingvo Esperanto. Do, koran dankon, estas interesaj temoj, ĉu estas planita iu eldonaĵo, kiu entenos la kontribuojn? Jes, la konferenca eldonaĵo estas planata, tie aperos ankaŭ la aliaj prelegantoj. Ankaŭ nia la konferenco okazis ĉefe en la franca, ankaŭ en la angla. Tiuj tri personoj, kiujn mi menciis, do Sebastian More, Chris Gledil kaj mi, ni prelegis en la franca lingvo. Do, gratulon. Sed apenaŭ finiĝis tiu konferenco en Parizo,
kai viam transprenis la vicentaskojn komence de februaro, kai kompreneble temis pri la februara sesio de la interlingvistikaj studoj ĉe Adam Mickiewicz Universitato en Poznano. La evento jam pasis, do kelkajn vortojn pri tio, kiel vi taksas ĉi tiun lastan antaŭ la ekzamena renkontiĝo sesion. La sesio estis varma, eĉ arda, la etoso estis varma en la tuta semajno. Ni havis ĉirkaŭ 20 partoprenantojn, kiel kutime el diversaj landoj, kiel Brazilo, Francio, Germanio, Italio, Koreio, Meksiko, Pollando, Rusio, Usono, Italio. Do temas pri la tuta grupo, kiu parte estas el la interlingvistikaj studentoj, kiu jam partoprenis la sesan el siaj sesioj kaj tiel la lastan. Ankaŭ temas pri la studentoj partoprenantoj de la instruista trejnado, kiu havis sian duan semestron. E nun kadre de tiu specialiĝo pri metodiko pri instruado de Esperanto, ili povis tre bone kunlabori. Estis ankaŭ specialiĝo pri komunikado, tie estis pli malgranda grupo, sed aperis ankaŭ partoprenantoj kiuj jam en la pasinta grupo devintus fini siaj studoj, sed eĉ se ili iom prokrastas, sed ne rezignas pri tio, mi ĝojas, ke estos ankaŭ nun en septembro verŝajne sufiĉe deca grupo por la finaj ekzamenoj. Vankam ankoraŭ antaŭ la grupo estas granda tasko skribi sian finlaboraĵon por la instruista grupo, pli malgrandan pri praktikaj problemoj de la instruado, kaj por la universitata grupo pli grandan laboraĵon ili devas ankaŭ tuŝi la teoriajn problemojn de la elektita temo, kaj kompreneble povas aldoni iun praktikan, ekzemple enketon aŭ alian praktikan aliron al la problemo. Jam la specialiĝo estas la unua decido, kaj nun ni havas du specialiĝojn, la instruistan kaj la komunikan, kaj la dua decido estas la konkreta temo de la laboraĵo kaj ankaŭ la persono, ĉe kiu aŭ sub kies gvido ili pretigas la laboraĵon. Ĉi-foje ni ankaŭ havis interesajn prelegantojn, instruistojn, kelkaj venis ŝajnas al mi por la unua fojo, ĉu ne? Yes, fakte nun ni havis tre riĉan kontribuantaron flanke de la instruistoj. Ni havis Renato Corsetti por la kurso Nuntempaj problemoj de Esperanto-movado, kiu donis eblecon ekkoni de iu homo, kiu dediĉis sian tutan vivon al Esperanto, kiuj estas la plej ardaj problemoj, kaj ankaŭ diskuti pri tio, kio estis por ĉiuj partoprenantoj. Kaj nun la unan fojon ni sukcesis inviti profesoron Wikström, kiu estas konata fakulo pri la ekonomikaj aspektoj de la komunikado. Pri tio li faris kurseton al la partoprenantoj, kaj mi volas ankaŭ mencii, ke ni eluzas niajn instruistojn ankaŭ en tiu celo, ke ili povas prezenti iun gravan temon en kadro de la sciencaj kunvenoj de la universitato. Do profesoro Wikström havis ankaŭ anglalingvan prelegon por kolegoj pri kiel lingvo politiko kaj ekonomia flanko de komunikado interrilatas. Mi ankoraŭ aldonas, ke jam en sabato, do la unuan tagon, kiam okazas la informoj kaj konsultiĝoj, ni havis ankaŭ du prelegojn, nome pri la infanĝardena instruado de Esperanto far Gražina Sobričinska, kaj ni invitis ankaŭ profesoron Przemysław Grzebowski, kiu prezentis interkulturan edukadon. Lia havas multajn librojn en tiu temo, retroveblaj ankaŭ en la reto, en edukado.net, kaj mi bonvenigas vin konatiĝi kun tiuj interesaj aferoj. Dum la semajno ni havis ankaŭ partoprenanton Francvalo Giacomo, kiu prezentis mallonge la rolon de UNESCO. Krome mi mencias ankaŭ Anna Löwenstein, kiu estis la unuan fojon kun ni. Ŝi iom kontribuis al la metodika parto prezentante Lernu.net, al kiu ŝi multe kontribuis, kaj ankaŭ Esperanto facila, kiun ŝi iniciatis
en la pasinta jaro por la komencantoj kaj kompreneble ni ĝoje ekkonis ŝin kiel verkistino, do ŝi havis sian verkistan duonhoron. La alia tiu direkta agado, mi havis mallongan prezenton pri la pola Nobel-premiitino pri literaturo Olga Tokarczuk, dankal Barbara Pieczak. Kaj ankaŭ ni diskonigis informojn pri Kosciusko enkadre de iu projekto, sed ankaŭ li kiel konata generalo ne nur en Pollando, sed ankaŭ en Usono. Estas sciinda por poloj. Do, tio estis vere interesaj programeroj, cetere post la sesio multaj el la partoprenintoj ankoraŭ kune veturis al la unua pola ĉefurbo, al Gniezno, kaj tie ĝuis en aparta etoso ankaŭ tiun ĉi ekskursan programon konatiĝante kun Pollando. Akceptante studentojn el diversaj partoj de la mondo, samtempe ni volus ankaŭ diskonigi al ili Pollandon. Pro tio ni organizas en ĉiu februaro post la sesio iun viziton en Toruno, en Vroclavo, kaj en la tria jaro nun en Gniezno. Sed mi jam iomete scias pri interesiĝantoj, kiuj ŝatus aliĝi al la nova kurso, kiu kutime startas, kiam la lasta grupo faras finekzamenojn, kaj jam komenciĝas la laboroj de la nova trijara ciklo. Kiel estos ĉi-jare? Ĉar jes estas iuj klaĉetoj, ke eble tio ne okazos, ĉu vere? Do, kutime ĉiun trian jaron ni startigas novan grupon, sed nun en 2020 ne startos nova grupo pro diversaj kialoj. Jam estas interesiĝantoj al ĉiuj, mi diras, ke post unu jaro ili denove ekprovu ricevi informon, en la sekva jaro ni povos decidi ĉu estos ebleco por la sekva grupo. Ĉu tiu ebleco ligiĝas kun via preteco? Ne nur, ankaŭ ŝanĝiĝas cirkonstancoj, do ekzemple la partoprenkotizoj, kaj se estos pli altaj partoprenkotizoj, do tiam jam estos pli malfacile organizi, ĉu ne? Mi ĉiam batalis por tio, konante la esperantan merkaton, ke mi devas havi tiujn du kategoriojn, A kaj B landoj, ĉu ne, kaj eblas pli malaltigi la partoprenkotizon por la bolandanoj, sed universitato diras, ke ne povas fari diferencon, kaj tiu plialtigo estos jam multa pli granda pezo por tiuj, kiuj venas el Rusio, Kroatio kaj tiel plu. Mi ankoraŭ devos kontakti SOFO, ĉu ili mem povus iom plialtigi la kontribuon por tiuj personoj, kiuj devos pli multe pagi. Sed ni vidos, ankoraŭ aliaj problemoj povos esti, ni lasu la aferon malfermita. Almenaŭ ni scias, ke ni devas iomete paŭzi, sed ni denove renkontiĝos, se temas pri la interlingvistikaj studoj, la plej proksiman septembron, ĉar tiu ĉi sesio por tiuj, kiuj finos la studojn, kiuj finos la instruistan unujaran trejnadon, venigos ĉiujn interesiĝantojn, ne nur ilin. Jes, septembra sesio ankoraŭ okazos, sed estos pli mallonga, ĉar ne estos nova grupo, sed la malnovaj venos, ekzameniĝos. Tiuj, kiuj partoprenis la instruistan trejnadon, devas fari ankaŭ sian provinstruadon kaj prezentojn, kaj jam nun ni anoncas, ke ni organizos la sekvan interlingvistikan simpozion, la kvinan interlingvistikan simpozion, kion ni kutime ĉiun trian jaron ĝis nun organizis, do tio ankoraŭ okazos, kaj tie ni ankaŭ invitas aliajn, kiuj interesiĝas pri interlingvistiko, esperantologio. Ni invitas partoprenantojn el Esperantio, sed ankaŭ ni malfermos la konferencon por neesperantistoj, kiel ni faris ankaŭ en la pasinta fojo, do antaŭ tri jaroj. Koran dankon pro tiuj ĉi informoj, aparte pri tiu ĉi rilata al la simpozio. Espereble antaŭ septembro ni ankoraŭ havos la eblecon pri tiu ĉi planita evento iomete pli detale interparoli. Do la septembra sesio, la ekzamenoj okazos la 19. kaj la 16. de septembro, kaj la simpozio
dek sepan kaj dek okan de septembro, bonvolu noti tiun daton kaj veni alni aŭskulti interesajn prelegojn, kiel okazis ankaŭ antaŭ tri jaroj. Do en tiu senco ĝis revido. Do koran dankon pro nia renkontiĝo, koran dankon pro la divido de via impresoj pri ĉi tiuj du eventoj, unu kiun vi partoprenis kiel fakulino, la alian kiun vi gvidis kiel respondeculino. Profesorino Ilona Kutny, koran dankon pro la renkontiĝo. Koran dankon pro la ebleco prezenti tiujn travivaĵojn ankaŭ al la aŭskultantoj. Tiel finiĝas nia nunsemajna marda Esperanto-elsendo.